Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi ko Imana isubiye kutwongera uyu munsi kugira ngo dusubire tuganire ijambo ry'Imana. Reka ndatevye tusange isengesho imbere yuko dutangura kuganira. Mana yera, Mana nziza, muvyeyi mwiza wuzuye impuhwe n'urukundo, ndaguhimbaza, ndagushize hejuru kuko uri umuvyeyi udukunda kandi ukatwitwararika. Ngushimiye ko wemeye ko tuvyuka amahoro, ngushimiye ko duhaye igitondo c'umugisha, ngushimire ko dutegurira ivyiza uyu munsi, ngushimira Mwami Imana kwijisho ryawe riguma ku bahungu n'abakobwa bawe, ngushimira ku migabo n'imigambi myiza udufitiye. Rero muvyeyi mwiza nk'abana bawe ntiturambirwa kugushimira no kugushimagiza no kugushira hejuru kuko twatahuye neza ko wewe wibera mu mashimwe y'abana bawe. Rero wakira amashimwe tugushimiye, tukubwira ngo uri Imana itwitwararika muri gato na kanini. Mwami wanje ntaco udakora kugira ngo unezereze imitima yacu, natwe turakubashe, natwe tugushize hejuru. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo umwami wacu dusenze gutyo, amen. Rero ndanezerewe kandi ko Imana ituronkeje aka kanya kandi kugira ngo tuganire ijambo. Nukuri n'umuco mwiza kwa abana b'Imana tuvyuka tuganira ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni funguro ry'impwemu, kuko impwemu nta kindi tuyigaburira ijambo. Kurya umuntu umubiri wacu tungwa n'ibifungurwa n'ibinyobwa, rero n'impwemu yacu ifungura ijambo ry'Imana. Rero reka dusangire ijambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi. Sindava ku ijambo rivuga kugendana n'Imana, sindava ku ijambo rivuga kuba inkoramutima y'Imana. Ndagomba by'ukuri kugukundisha Imana, ndagomba by'ukuri kugukundisha kugendana n'Imana, kuko bibamwe inyungu ikomeye, bibamwe inyungu ikomeye. Reka turabe umugabo yagendanye n'Imana, yubaha Imana, Imana nayo imukoresha ibikomeye kandi murindira mu bikomeye. Haleluya. Kubera iki? Kubera yayizeye. Reka dusome muri Daniyeli igice ca mbere, turasoma kuva ku murongo w'8 dushikane ku murongo w'9. Haravuga ngo maze Daniyeli agira imigabo mu mutima yo kutazokwiyandurisha ibyo kurya by'umwami canke ibinyobwa anywa. Nico catumye yinginga uwo mukuru w'inkone kugira ngo ntiyihumanye. Nuko Imana ituma Daniyeli akundwa n'umukuru w'inkone, amugirira impuhwe. Amen. Daniyeli yari mu bahungu bari banyazwe n'umwami yitwa Nebukadineza, yari umwami w'i Babuloni, hamatera igihugu ca Isirayeli, anyaga abantu, atoranyamwe abahungu baciye ubwenge, abahungu beza, abahungu biza amashure, abahungu abona ko ashobora kuzokoresha. Muri abo rero Daniyeli yararimo n'abagenzi we. Ariko Daniyeli ashitseyo akitegereza akabona ingene abantu basenga ibigirwamana, ivyo kurya bafungura, ivyo banywa, babanza kuvyatura ko amajambo kuko babanza kubiterekeza imana zabo. Daniyeli aravuga ati ibyo ari byo byose jewe hari Imana namenye, hari Imana y'abadata n'abasogokuruza ntashobora guhemukira. Ati sinshobora kujya kurya inywe n'ibyo kurya biterekereye. Kandi ngo umwami yari yavuze ati rero aba bahungu, ati ndifuza ko mubanza kubagaburira, babanze bigikira imico iwacu, babanze bitoza imico y'iwacu, ati hanyuma abanzo bakoresha ibikomeye. Ati rero mubafate neza, barire bafungura ibyo mfungura, banywe ibyonywa. Ati baze baba abahungu bakomeye, nzokoresha ibintu bitangaje. Daniyeli ngo yigira iki? Yigira imigabo mu mutima wiwe. Aravuga ngo jewe sinzokwihumanya. Ati sinzokwihumanya ngo nje kurya ivyo kurya byaterekerewe. Imana mwijuru inezerwa n'umutima wa Daniyeli. Haleluya. Imana inezerwa n'umutima wa Daniyeli
aravuga ati uyu muhungu ndamuhagarara ko nanje. Haleluya. Muntu w'Imana, mu buzima bwawe utarafata ingingo, burya icyaha kiraryoha. Icyaha kiraryoha, ariko igihe cyose utarafata ingingo yo guheba ikintu, biragoye ko umuntu yo gusengera, biragoye ko umuntu yo guhanura, biragoye ko umuntu akubwira ngo heba ico. Biragoye cyane. Ushikaho wewe ubwawe ufata ingingo ukumva ngo iki kintu ndacyanse, iki kintu ntacyo nzokora, byanka byakunda ntacyo nzokora. Igihe ushizeho ingingo nk'iyo, nukuri Imana ihagarana nawe. Imana iguha igikundiro, Imana iguha imbaraga, Imana ntacitotanga kuko wafashe umugambi mwiza. Haleluya. Daniyeli afata umugambi mwiza, Imana mwijuru iranezerwa. Haleluya. Rero nawe uyu munsi ufashe ingingo yo kuva mu byaha, ufashe ingingo yo kwitandukanya, ufashe ingingo yo kuva mu bintu byose bitanezera umutima w'Imana, Imana ihagarara nawe. Imana inezerwa niyo ngingo ufashe. Haleluya. Daniyeli aravuga ati jewe sinzopfa niyandurishije injazi bwami n'ibinyobwa byiwe, kuko ndazi ko ibintu bihumanye, nanjye sinohumanya ubugingo bwanjye. Narihaye Imana. Haleluya. Sishobora gutetereza Imana. Imana nayo iranezerwa. Haleluya. Ngo maze Daniyeli agira imigabo mu mutima yo kutazokwiyandurisha ibyo kujya by'ibwami canke ibinyobwa anywa. Urumva? Aracaragenda arabwira umuntu yabacunga ko ari se umuntu umwami yari yarategetse gukorera abo bantu. Arambwira tumeze ndakubwira ati ndakwinginze umfashe. Jewe simba ibintu kandi singe ibintu. Ati jewe upfa kunkorera ibintu mwarimye by'isoromana ati bari byo mudutegurira. Ati ntuduhe kuri ibi bintu. Wa mukuru w'inkona aramubwira ati muntu w'Imana, ibintu ntabyo nuko akagukora. Ati kubera hamwe umwami yoza kubara bagasanga ntimudoshe ntimusa neza, ati umwami yonyica. Daniyeli aramubwira tumbe nkubwire ati jepfa kunyemerera gusa duhane ikiringo, ndakubwira ikiringo dufata. Ati niwaza kudusuzuma ugasanga ntidusa neza, tuzokwemera tubijya. Haleluya. Imana mwijuru irabona umugambi wa Daniyeli na bagenzi be. Imana iravuga ati ngira ndabasige, ngira ndabanoganze kugira nubahishe izina ryanje. Haleluya. Haleluya. Umva, Imana ntacitazokora ni wafata ingingo nziza yubahishe izina ryayo. Imana ntacitazokora. Haleluya. Kugira ngo igire yubahishe izina ryayo. Erega Imana byukuri uhagaze ukayishingira intahe, we wumva Imana reka guhaguruka gute nayo? Imana nayo irahaguruka kugira ngo igire ishingire intahe izina ryayo, yerekana icubahiro cyayo muri wewe wahagurutse kuyishingira intahe. Daniyeli aramubwira tumviriza wewe gusa duha akanya gatoya utugerageze. Erega umve ngaha ku murongo ngo nico catumye yinginga uwo mukuru w'inkone kugira ngo ntiyihumanye, ngo nuko Imana ituma Daniyeli akundwa n'umukuru w'inkone amugirira impuhwe. Umvise? Imana izoterereza impuhwe n'abansi bawe. Haleluya. Mwibuke Mose kubera Imana yari mwifise ku mugambi. Umukobwa wa Farawo amanuka koga, asanga kana bataye mu ruzi mu gatebo, bahomye baratererayo, kariko karari arakamenya neza ngo waka kana n'akayuda. Urumva? Kandi se yatanze itegeko yuko bagira bica abayuda bose. Haleluya. Haleluya. Arabimenya neza ati umwana n'umuyuda ngo ari kwamutera akagongo. Umva, Imana izotuma n'umwasi wawe akugirira ikigongo. Haleluya. Haleluya. Yari yateguye kukugirira nabi, aba ari wakugirira neza. Amen. Amen. Umwasi wawe ari wakugirira neza kandi yari yateguye kukugirira nabi. Kubera Imana iri mu ruhande rwawe. Haleluya. Kubera Imana iri mu ruhande rwawe ikugirire neza, ndetse n'uwo mwasi wabatangare
n'ibyo ariko aragukorera ntabyumva cyangwa nikigwe kubera iki kubera Imana iri mu ruhande rwawe. Haleluya. Daniyeli ngo uyu mukuru w'inkona amugirira impuhwe. Haleluya. Kandi usomye hepfo Daniyeli umviriza n'abagenzi we ngo yo agarutse kubara basanga ngo barayagagira basumbana babandi bariko bajya ku by'umwami ariko arajya. Mbega murabona abantu bakenye n'ukurongo two bafungura ari apene bajye uduharage n'ubutsima bw'ibigori ariko ugasanga baguwe neza baradoshe basa neza gusumba barya amafi n'amakoko n'ibiki ugasanga baranezerewe basa neza baratekaniwe kubera buzuye Imana muri bo. Haleluya. Haleluya. Umva muntu w'Imana. Imana yo gusiga, Imana yo gucira inzira, Imana yo kugirira neza kubera iki kubera wayihishuriwe. Haleluya. Atari uko ibyawe byose ari sawa ariko ari uko Imana ikuzuye. Haleluya. Rero umuntu w'Imana ikintu ndakwifuriza ndiko ndakomeza rana ko mazi iminsi ndiko ndavuga ku kugendana n'Imana. Ndashaka ngo wumve ko kugira Imana ya mbere mu buzima bwawe ni inyungu kuri wewe. Haleluya. Ni inyungu ikomeye ndasubiye kubivuga ni inyungu ikomeye. Haleluya. Kuko Imana nta kinanira kandi nta kintu na kimwe cona kubako Imana itakizi. Rero nico yoba uyo mwanya yemeye ngo kikubako kubw'impamvu zayo ibibizi gituma iri kwirabikora. Haleluya. Ariko kimwe wewe ico usabwa uma mu ruhande rwayo guma higushaka ariko ahiza ikakurondera ikakubona uhagume gusa ibisigaye izo bitunganya. Haleluya. Daniyeli agira ikiganza kiza ku nkone kubera iki kumukuru w'inkone kubera iki kubera ikiganza c'Imana ngo cari kuri we. Haleluya. Haleluya. Kubera ikiganza c'Imana cari kuri inde cari kuri Daniyeli bitewe n'iki bitewe nuko yatahuye ko adakwiye kwiyanduza. Haleluya. Mbega uyu munsi wewe ubona ibyo uri mutari kuri yanduza ubona Imana yoze ikakugenderera ubona Imana wayihaye espace kugira ngo gutabara canke uri kuricira mu tundi tuyira twawe ariko kaba by'ukuri uhagaze mu nzira no mu kibanza Imana igushakamo nta kabuza ubutabazi burahari. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha mugira umunsi mwiza mwarahezagiye. Data sindambirwa kugushimira uri umuvyeyi mwiza utwitwararika. Warivugiye wewe ubwawe ngo muzoca mu migezi ngo mu nzuzi ngo imigezi ntizobatembana kuko ndi kumwe namwe ngo muzoca mu muriro ngo ntimuzosha ngo kandi n'ibirimi byayo ngo ntibizobafata kuko ndabapfumbase mu kiganza cyane. Mwami shimwa kudufumbase shimwa kutuza amazina shimwa ko intambara zose uzizi kandi zo ducamwe uhora ziturenganya mwami tutazi ingene wabigenjeje. Komeza mwami Imana guhezagira abana bawe ubagirire neza umuntu wese yabona atanzira umuntu wese yarazazaniwe abona ubutabazi buva kuri wewe kandi uwari kwara arivanga muho umutima wo kwivangura amenye kwivangura ko ari mugisha kuri we. Mwami uzobukoze niwe vyizigiro byacu niwe mahoro yacu niwe nkomezi zacu niwe bwenge bwacu uri byose muri byose. Ndagushimiye wa Mana we urekerera amahoro yawe ateramira imitima yacu twese icubahiro ishimwe bibi byawe mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje senze nizeye ko vyumvise. Amen. Amen. Mwarahezagiwe ndabakunda cyane.